إن لله تبارك وتعالى, Веза-Воккха волча АллахӀа, عتقاء في كل يوم وليلة, Дала хьа мел яйтача дийнахьеи бийсанеи Дала хьалхабуташ нах ба, يعني في رمضان бетта чухь. وإن لكل مسلم, хӀара бусалба сага, في كل يوم وليلة, Дала хьа мел яйтача дийнахьеи, Дала хьа мел яйтача бийсанеи, دعوة مستجابة, Дала жоп луш дола дуӀа да шоана, йоах. Дала жоп луш дола дуӀа да шоана. Вай деш дола дуӀа, дуӀанга са а тесса де деза вай. Дала вай дуӀанга жоп далар дог тийша долаш деха деза вай из. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. Дала воаш жоп лургдолга дог тийша долаш деха деза вай. ТӀаккха вай унахошта дуӀа ду, мархий бетта чухь къаьстта Дала вай дуӀашта жоп дел, вай унахой беха беза. Арахьара кхыча паччахьалкхера бале, арахьа дӀабаха Москве бале, юхе баха лоалахой болчара бале, нах тӀалатт вайна дуӀаш де яхаш. Уж хӀана баьхкаб цу гаьнара хьа, цу дуӀанга са а тесса, цу дуӀан жоп лургдолга дог тийша ба уж. Иштта арахьа а ба вай могаш боацаш унахой, вай дийша саг Салман ва могаш воацаш Москве, цунна дуӀа дергда вай. ХӀанз тхьовра цхьа кхалсаг, Ӏо нохчий мехкара хьаенай из. ТӀаккха фу бахьан долаш енай хьо аьлча, цхьаккха бахьан дац, иштта дуӀа де сона, сайна дуӀа дайта, шуга дехар де енай со, мархий бутт ма бий ер, йоах цо. Гаьна наькъа тӀара хьа а енай из. ТӀаккха нах дуӀанга сатесса ба, вай тарахьа вӀашагӀдеттало, делкъа ламаза вӀашагӀдеттало, Ӏуйра ламаза да, масса долча ламазашкахьа цӀагӀа а, укхаза а вай бусалба вежарий, йижарий, арахьа хало йола нах беха беза вай, Дала дуӀан жоп телаш йола ха я мархий бетта ха.